Makaliis na maisiya na suspindido na ang klase sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa bilog na Albay hulikan Tropical Storm Pipito, alas 10 kasubagong aga, nakaabang na sa pagretira kan sa iyang aki sa Albay Central School si Nanay Gemma kan Barangay 18 Kabangan West, Legazpi City. Para sa iya, marayma na suspindido na ang klase. Sa siring kaya dang lakdang, mas maibitaran an anuman na rimalaso asin mas may oras ninda para makapreparar o rugpat at saruan lugar ninda sa mga binaha pasana kan Bagyong Christine. Nagsararay ako, nagaan pigtataas ko sa mga gamit ko, grabe talaga ang tubig duman sa muya. Nagaan pig aparatos ko kay pigagarakod ko sa mga sa mga kanto kang arong ko tanganing dai pagbahaon pag doon. Sige na ang preparar ko kang pag sa flashlight piga charge ko na. So cellphone pig charge ko na. Siring ni Nanay Gemma, hinalat man ni Tatay Melchor ang pagretira kan sa iyang makuapo. Pabor man siya na kinansilar na tulos ang klase kan mga estudyante. Nakita ko sa group chat na nagkaroon ng early announcement ang LGU ng Provincial Government of Albay na isususpend ang klase para makapag-anticipate bukas sa darating na Super Typhoon Pipito para maging at least ligtas tayo naman lahat. Alas 9 kasubagong aga kan ipaluwas ni Albay Governor Glenda Ong Bungaw, anaw ng bita na kasuguan na epektibo puon alas 12 kasubagong ugto. Apwera sa klase, nakapalaman man sa pigpaluwas na abiso ang suspensyon sa trabaho sa pampubliko asin pribadong opisina puon sa aga. Alagad da ikainisakop ang mga ahensya asin establishmento na kinakaipuan sa panahon ng emerhensya arog kan mga nasa public safety, disaster risk reduction asin health services, siring man sa mga bangko, grocery stores asin drug stores. Ipigsugo man kan gobernador na magkaigwanan ng preemptive evacuation sa mga lugar sa probinsya ng mga pigbabaha asin may mga insidente na nin pagrasay nin daga. Unang-una, yung suspension ng klase for both private and public sa buong probinsya po ng Albay ay nag-start na. Early dismissal tayo kaninang 12 noon. Ngayong araw, November 14, and until lifted yan. So wala nang pasok, and tomorrow naman, suspended na din ang trabaho in all government offices dito po sa probinsya ng Albay. So starting tomorrow po yan, except syempre may mga exemption like yung mga agencies na ang function nila ay related sa public safety, yung mga nagtatrabaho po sa disaster risk reduction, and yung ang trabaho ay related sa health and other services. Mientras tanto, basado man sa kasuguan ni Catanduanes Governor Boboy Cua, suspindido naman ang klase sa isla puon ngunya na aldaw. Mantang puon sa aga, suspindido naman ang trabaho sa mga pribado asin pampublikong opisina sa bilog na probinsya. Nag-issue tayo ng suspension na kagabi, no level ng klase dahil nga interpretation nitong parating na super typhoon. And then, kanina nga naman, nagpalabas tayo ng advisory na walang pasok yung government employees tomorrow. Then, yung private employees naman, depende sa korporasyon o kumpanyang discretion na po nila yan. Pero we are encouraging them to suspend ang trabaho dahil para makaroon ng preparation dahil yung parating na bagyong to na medyo may kalakasan na mukhang tumbok ang Catanduanes. Puon sa aga, suspindido naman ang trabaho asin klase sa Camarines Sur asin Sorsogon. Mantang pigsusurat naman ang baretang ini, daipang pigpapalawas na abiso ang probinsya ni Masbate asin Camarines Norte. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Lubea.